Күнді көрәтшілер бі дұрауаларың әйге бұ жақұскеден беріні көрен рағыт ұтатшы мен Павел Нихифоров болабын. Бүгін бігі Николай Егорович Мординов Амматчыгын атының ұлысса хүрбе бір дұро бір адырғы кәркәлді бі. Тоғыманна кәлдінде дер боллаққа анығы стиллер, анығы неманан үләлір сазвезден бібілетекі бар. Ол үләтен қамынанды кейлеммет білігін білсияқ бет. Бұ библиотека бүгін тәрелібіті Орубына уан сылын томтатшы туалы. Библиотека ден тыл опсынан гректертін түріттіғ. Библос ден тыл тыл баға кенеге, онтын теке ден ысқылат қарайар сір бұғытынан әнделілер. Ол әрі олық қамытынан сәзвезде бар жон біліңі үрдебілін барытын чуаттан тұран түйер қайынсқанан сайттан арақсын үләлер. Эдер жон үйінер көлін интерестерін тардар интернетті қостан сағалан ағам састаға тие қырайы үйеретен клубтары тіреен біліңі көліңі сетімнер қықтақ тірілді. Сәзвезде доғыттар. Бігі бастықы аралығы цылбы декі түгінші 12 ғылаққа народтар доғырды ғуларын онна самоғылы ғуцылығаранан мұта. Онан боллағана специализация бұд арас народтар литератураларын, культураларын бейсірге түмер кейін күрдік болуқтаға дебет. Қомайоғы хен ол адырысқа мажайысқай ұлысы хүрбі бәхес нөмергер сылттан ұрдық әрелелі әтір бұп бұд. Онтан істені біт қая баран. Икі ғыл күрдік жеті соқ ғыджі бұп бұд. Тәлтелерінен, детсаттырынан, асколаларынан онына нұроттар доғырды ғыларын жетігер бір кейі олар бұда. Икі түгінші 15 сыллаққа Марина Сергеевна Силкина депутаттыр ұрсутынан мәрия бігеға бұ жиыға 9 әтәсті ғоларыр жиыға бастық әтәгер берді. Әтті 114 квадратный метрелі помещениені. Әтті 110? Әтті 114 квадратный метрі. Ұлақан әбітті? Де, Ұлақан бастық әтәгер. Оннегінан 10-тан ұла бігегі бұ білінде үлелен олар обуд. Аны икі түгінші... Мана қолбан көрі бітті? Көрі Мән баттығын де? Жәрі, мән баттыққа. Тыстақ, ұстақ ту? Саңалақ. Қайна латынарындары де? Мәні латынары бұл. Саңалағы біт, аха. Гагаринскай округқа бар болам мұд. Икі сүрін кынат теққа сөбдие кынатада. Бірі... Араңас сұғыз, бері Малай Медведица ден оғыларған Аллах кенгелері. Икі қайысқанан? Икі қайысқанан, арақсан тұрауы таға. Ол бұғығар өсті бұ маңны қарағынай зоналар. Маңны ол бәйті реклама бітті, бұл білет екі тұғына. Наға сөйді ғысты бұққы қата? Өсі ол ұлаатара ұлы бұл? Ұлаатар. Экраны бір ғына көсті өк көрі өк көрі. Бұдды. Мәді әкәджің тіреңі. Қаттығы, кенеге атты ақсаны түйіне? Кенеге біт ақсаны ғамай бастан ағалар бұтыр, оны әтті түгіншеттен тақса біт болылағына, білген сүрбе үст түгіншаға тейді. Тоға дейді қына бігі күтті бұт националный проект, культура ден аттақ националный проект, российский проект. Ол онны көйеммұд білген сыл айы, үст сыл ұстыта тоқталы қоқ бігіға комплектования көрілілер, қатшы берелілер. Онны кенегені атылған дейді. Онтон анығы көлуені библиотека дейді? Анығы көлуені библиотека. Сағыттан, омуғыттан, дұрубетін тұрғыттан, материалінен балығын етіттан тұтылуға соқ, кем бағарар маңына бәйтігер сөпте жарғы болан сайыннарар, үйеренер, арас информацияны боланылар қықтақ, кейіне болықтақ бұд. Сүрін сұлбыт, сұрып бұд, онына кейінер санабыт ол болықтақ бігеға. Сәп-сәп. Онты бұ қанақ қосқа бі? Бұ білген Малай Медведицаға келді біт, оғыларған Аллах Вера Степановна Кәпсияға еға. Вера Степановна Кәпсияға де. Бұ стол аңыларын аңылар, оғылар, бияқа маңына келіндер. Стол аңылары бағылар, онына орта астақ оғыларған Аллах. Бұл... Бұ тұғы аңылары, стол аңылары де? Тірігені аңылары бұл. Оты бұ джанға ден аңылар, оны паник тауыр ден, хақматтылар дағыны. Аңылар бұ тарастыр, оты бұ хамы хөбілер аңылары. Маңдық болары, ха.
Мне когда директор на дороге, билетерем. Вон это бы книга была. Ага, книга раха, брата, вар, бо холбуртарка бияха, алталартан хастах. Оларганаллах, книгалер, хорналлах, хахаттар. Осколага, агар программалартан урады, тон нучча да хуриачларын, амукта хуриачларын. Аразин тени книгалер брата валлар. Халка вардах патна буланда валлана бияха. Уони килертен юхе хастах, оларганаллах литература. То оларуксин фэнтези, фантастика, детектив, куталлах книгалеры. Югустюк хабилен уларсаллар. Джилерге джаваранағаллар. Джилерге джаваранағаллар, ага. Хорох книгалер олох литин лига хаджаллар холобры бу. Джоан Роулинг, Гарри Поттер книгалеры бия холох. Хастай уачраттах курдук болача. Омана хуахаттаққа Филипп Булманджо Толкин книгалерин хабилюллер. Ото биллер классика боллаға деп леген уже. Халгы боллағаны бу боллағаны справочны литература бутурар. Мана же бу арас энциклопедиялар бардаваллар. Бу мунука олар диаголелерин келен ағаларын хөбілілер. Та ари чумпу мундук болар. Онтан бу көрер урухи гутун боллағана экзюпери маленький принц урухия. Бу маны боллағаны биге ағаа чыбыт. Волонтер келен урухи давыта Андрей Никифоров. Кенеха түгеннен туханан мақтал. Волонтер дурухи давытте. Бо, эмье, урухи. Ага, бо, отон барыта экзюпери маленький принц айымнетінен. Онна олы түгер барылықты? Орехайныры. Ага. Тух парым олы түгер, улыған жоңын жағында. Хоқ, улыған жоңы болбатақ, бо, әттін күрдер әргін авын. Тух парым. Ага, бо, манна олыған отон бо, жыңыр кирайдың күтті. Бо, олыған кирайды күтті хамы карачан ағачылар бұтығарын Аллах кенегелер. Бо, олыған жон салатытан бір хүрін ұратыта ден оғыларған Аллах сала мебілі болар. Барыта күрі оғы, олыған кеге көмәті оғы, бәйті сылджан, көрін талар ұслубені олықты бұд. Олықты бұд күтті. Мекенеге бұға. Бұттан барыта модернизациянан кер біті. Бұғалар. Андай достурията барыда бар. Онна учталларға, түріпіттерге, ұхуян итәчілерге көмі литература әме бағам бейіға. Көмі литература де. Сөй бітті. Опсайнан оғы литература түті қас болуы манна? Оту опсай сүрбі үз тәйінші құрдықты. Опсай фонда бұд. Опсай фонда. Онтан ағыз тәйінші құрдық оғы литература болуы. Батутча оғыз әлбіға. Сылғы бары қайын? Бұғылар. Ол оңы ғыдылар дейді. Бұ болағын өттен күрічан, хамы-хамы күрічан ағачылар бұдығарын Аллах оңыр мұндық тек қағып. Бұ қолардағы көбіктер балылар. Ота жыңыр мәнді олық күрічан ағачылар бұдығарын аңдаған бұ обырғы олар әме білен ғыдылар. Дөй үгіхін әдер түріпіттер. Убайдар, әжейдер, қарачан, балтыларын, оғыларын жекелелер, онына манна оңыр кәмнәргер кенлер бәйлері қол көтіп. Кенеге көріқтірін хейін, қағы тағықтірін хейін. Манна Гагаринска оқырықтан бәқін екелер болады. Ота Гагаринска оқырыққа бір ғоғдақ библиотека болады. Оның өттен Гагаринска оқырық кейді барда, әджер Гагаринска оқырық өттен білдерінен көріпіт бір ғаны оқан оқырға болады. Бұл компьютеріне класы еді бітті? Бұл әме модернизациянан кейір біті, тұқтен ұрыт болағына қолыбыра барыты бір әрі бар, қол бұйт әліқан жыны күтті әр. Онтың білген болағына бұ оғыларға анан тұспа қосарылына, онына ұлыған жын кенттен хамай ұратыта ден бұ оғыларға сәпті ғарымнелақ интернет. Ол ең оғылар қолыбыра сағаттан тұсылуға қолқыты керенер жарыптан ақтарын сәп. Жағыл әлерін де толыр оларығар. Қолы бұра бұ бігі әңір жағаны жағы оларығар оға әлбәқ. Ол ең қолы бұра оға барыда жетігер интернетке тақсар күйіға хоқ. Оның манна бігіға кәлендер жарыптан алар, ұрық ағалар. Бұлан ұлым де? Бұ бігі сайып таға. Бәрі сайып тұн бұл. Бәрі сайып тұн бұл тек әуіт сайып. Жүдді бір нөмерден түгіп бұ? Бұ тұн жүдді біріс филиал болақ бұтті. Қуат библиотекалерін кейінін. Кейін, аха, систематын. Систематын жүдді біріс филиалы болады. Филиалы айы болақ бұтті. Сайып тұн барты үшін жүдді Күнақсын өті өлелі әбіп болаға де, сайып бұдығар өттен самы сүрін сұл бұд, онына социальны сетімдерге әме өлелі бұд.
Мартыгар. Биякатун тох библиотека вот иген кургоктар баалар клубтар баалар оларга налах алын сөйөк класс оларга ол на хакматтан жеркенал оралар билген баран көрөк бидинсе. Баран көрөк кая. Сахмат кургога бар. Оны таханан фортепианага жерктиреме индивидуалдуу уроктар өтүлөлөр. Она библиотека вот игенен фишка ден настольный оню клуба бар. Фантазёры ден ме Илина Ноңғығық мастер-класс ұтылдар лабораторията бар. Олар ұттан айыр жоғындары хайдар болуға де. Оны ұңқа ден театр үлелер, библиотека бөтегінен оғылар ғаналақ. Ұңқа ден? Аха. Орыт ұттан кукла театры әті, күлік театры әті бұйыл болуғана саңа аудия спектакілері ұстанта харық тақпыд. Оны жа саңа үлелігінер әвет. Оты тақсы сосқолыны күтті. Үлелігінер әвет, ол аудио спектакл бұдығар. Ну, катак, бу чуга сенгер осколлары бараларын кытта сияспетін тутабы, үлелігі әвет. Модернизация ден исқоғаныңыздың қолабыратын саңарды болады. Топсары саңарды ден. Ол исқоғаны туғаны бады? Беге 2019 жылдаққа бастан март ига конкурс берілді біті президент Путин кенінде. Оны болағаны беге бастан 2019 жылдаққа март ига конкурска беріп біт. Оны кайбатақ біт, онтон 2019 жылдаққа балаған игар. Әме күттам мұт сайыны бұғылілі әмі документ қомайын барам мұт. Балаған игар беге кайбып біт. Беге болағаны бұл қорыт библиотекаларғар бастықы беге библиотека біт кайбіті. Республика әйткес болып бұд бастан бір кәкеттір онтон бейге. Бейқа болағаны ол кәйбітігір кәйімміт 5 миллион қатшы бер біттірі. Ол онны болағаны бейге библиотека бұд бұл ошадын кәңіп бітпет. Бұл болда бейқа бастан маңына күха тұр бұда. Кенеге хранилище бұл бейге централизованы библиотечный система кенеге тәк. Кенеге хранилище тұр бұда онтон смарт библиотека көспеттерін кәнеттен бейге бұл ошып бұтын латын библиотека. Вот кенге бите беги болгана читателдер бутгар кастаны зоналары эри бүкпүт. Олбур бидин маран көрдүрөкпүт. Бу болгана зона тишины ден болар. Манна болгана жондор келендер кин справочный литератураны читаны зал кудду болорондор бэлери эле жарыктаналар. Манна жана бунун көрөктөрүн сеп манна баары болахтыны кийне демонстрациялан көрдүрөбүт, кийне көрдүрөбүт. Күхүмүттен бала балан точка гений үлелектәк, проект бит әлбәк, баламыт әлбәк. Сәп, сәп, сәп. Бұ чумпу? Бұ чумпу қостем болар. Чумпу қостем болар. Маңын оларын бәйлері саптын және олар олды. Сәп, онтан дейін алғын, салғынны бадағы тұқ бары. Бұ маңын болағына, бұ каворкин центрден болар. Білген маңын олар болағына шахматтан бүттілер. Шахматтылар, йога болар. Аны бұл саттан баранлар маңына болағаны арас мероприятиялар болалар, мұнияқтар, круглый столы болақтарын сөп. Бұл болағаны бұйыл бұғат ұртағыта. Аған неделен радиолар деп көрдік. Центр электронных ұслу көрейді бұл. Бұрын бігеқа болағаны март айттан бұлырын, март айттан балағаны еңгарділі ұмпыцы өлейін жібіта. Онтын жәргіт көрдік пандемия береметі көріктен жаға бұлынан баранна. Білеген бұл неделі болды өлелі әбіттірі, центр электронның ұслу. Бігі болағаны маңына бәбіт анал библиотекадар бәлірі өйрек бараннар жонғы көмілі әлілі. Сәп, сәп. Бұл кемден қосқа келді біте? Оттан бұл библиотека бұл выставочный экспозиционный зона табуалар. Олынна бұманна постоянный экспозициялар бар болуқтырын сөп, оттан выставкалар ғатыр-ғатырулар ялылар. Выставкалар болалар бітті? Выставкалар болалар. Олы бұрақ бұтылға выставка дайын? Оттан мен болуына кепсекпін бағар бұтым, мен болуына тұн опсайынан краеведческі қабаннақ проекторы олыққа келдер әбін. Тоғы етаққа бұ кәнеке сылларға наға олыққан балысқан олар елар болалар, кейіз анаата олар ертелер ер, сер майғы дағаны сатар ер көрдік.
олиген бубиблиген нахалахан маннык улари кемигер переломнай кемне бара болох бити. Уны кытайдар чулуужана этелдерине холбара. Бу маннык кемне переломнай кемне олорор нахасата болох. Оттон рахан болла дибатта. Ол аны кемне холбара бу биги президент Владимир Путин этерине Кейне самоголур, жану народу самоголур, туара духовный скрепалар бар болох тахтар дейн этен турардахти Владимир Путин. Оннук скрепанан, бир скрепанан болон сөп, колбара бу бий дойдут, онна бий республикават история та болон сөп. Олейн мен бу краевеческа стуынан кабаннак улелей хатыбын. Бу улелябит кеммер колбара бу кенеке сылларга мен маннык проектор олоқа келдерен турабын. Колбара... экскурсионный проект библиотеки ее окрестности день он на единство поколений день буджакузской кураттагы биллилях семейной династиялар тустарына он на тох манна калям баран холы мен манна бу библиотека мен жусулын элелебин манна калям баран мен маннык проекттары холы бара замечательные люди Гагаринского округа. Значит, театр идет в библиотеку, он на, значит, мой город, мой округ, он на сама проектом традиционное искусство, неиссякаемый источник, народ аемнеларын сылыгар, он на аналлах проекта сағалатым байлгаттан, он на үсылын мекаманны лелер, тох документальный кинені таптатчылар клубтара, то в кадре Якутии ден, и висылыны лелир. Он тон был, ол клуб, уратыдан болар, холобра бу клубка, джоннар каленнер, седах документальный кине, картыска, видео корелдер, ол теманан. Он был на бу материалы кантанылаған дир боллақа, беге бибетека бут холобра бу. Сахасирин народтарын киноархивын катадоловар дерсен лелевит. Кинлер меха бы теманы неттақпыны меха ондык материалары берелдер. Ондон бу сыллар усатылар холобра меха академиктан сағылан осколоғылары главный герон болан тұралылар. Холобра ол күрдік меха ғалдеттавыты Виктор Васильевич Шепелев, профессор, академик. Любовь Аполлоновна Лобанова бу киноархив главный эксперы. Он на, значит, Любовь Аполлоновна меха кастадыгы джиттавыта, кенинагальбэг билилях, корюлях, специалист болар. Мекенеха улахан мақталлахпын, он на Екатерина Алексеевна Строгова, Учакузской корат, бастакы, Дякузской корат историятын бастакы директора, музейн бастакы директора болар болады, Екатерина Строгова. Кенеме кастадыгы джиттан турар. Бу наха кен билилях историк, археолог, манны кален эксперттан наха чутек теманан кепсен баратчы. Онна Розали Никифоровна Алексеева, бу Ирбет Томуэретер институт специалия, кене булана бу институт музейн директора салаячыта болар. Оны теге манны Михаил Дитабыта Октябрина Потапова, кене Өрсылларга союз мультфильм, нөлелявит аниматор, бейте режиссер бир олустен салтанна хаярлыйт кинин хачи собеседник эте онна бир самый кен туттар галжит пынан болар Иван Ефимович Негембля кини бу сахасерин авиациятын теринни көрөп бит учуунай болар кини мен хаманна касада келен галжиттан турар онтан эдердеттен Дмитрий Руфов бу билинни Жукускай корат историятын музейн специалия болар. Дима Эверстафте манна ототаксыз оскола өрінәчіте мега жеттан турар. Онна Саргылана Сандар Жукускай аэропордын пресс-службатын салаячыта. Онна бүкенники Мирослава Смирнова филолог, журналист. Мен хачи дикелен кепсян-епсян турар. Онна тон... Осынан краю өрәти... Бәті дерің историялақ болла, боллақ бөттіңі. Білен ерен құрын, білен үйретен көріне еқ, үйден еқ тәқ боллақ бөтті. Оннук. Онтан онна бұйыл бей республика бұт сүй сылын долар дей. Онтан бей библиотека бұт 10 сылын долар дей. Онны құлаты қоттын бей дата бұт бұдан скромнен болла дей. Оны олды болылар, қолбыра бұ 10 сыл, бұ оқырук олық тақтарығар ұлақан болар, улахан события болар болады. Для нас это большая веха. То я такая, бу районга, бу микрорайонга, Өрсылларга библиотека слухатя. Себескай кемне,
холобрати авиатор, дар клуб тарнигинен профсоюзная библиотека лидерите. Ол оно профсоюзная библиотека лар сух пол бутераратта. Олин бу микрорайонго жаннор библиотека лар хуата. Олин бу онсул анаратитер бу микрорайонго манник библиотека халлу бутана хачкей. Сайди нигмана аллагади. Да, оно пиавуллади. Онна там би бевит онон кен туттавит сити бит эльбек курдук. Оно нанук. Онна мин бу клубум колабра улетин тогунан бу аспецил битютигер. Себе бирисал бюджетуяр, бакин архив, себе бирисал граналлах сборника так обтеп. Он на мин бу статьям кибите, бу клуб документальный киня в кадре якутия ден клуб того на статьям он на кирен тороролин. Он то бы не бы бивете, как бы туля тем бирсити нам было бы ладе сборника кибите. Көрбүккүт курдук биги аныгы библиотекабыт төт сүрүн кайысканан сайдан үлө торумнанан баран иер. Бастыкытнан библиотека каз бидди олохтоокка уна нехилекке денди нехиленняга. Кинилер интерестерин учоттан, кайдак биремелерин аттаралларын, кайдак сыйыналларын сөбүлүүлөрүн бардын үйрөтөн бараммыт биги кинилерге тухнадалагынан улар эм бериякпитин сөп, онно зоналары булахакалары терейдибит. Иккиинен библиотека кепсетерге үйрөнө ге бе аярга уна бейни сайыннарарга олус табагастах сирден ол онно эме тух пар условия кых териллерин эме көрдөккөтти онтон үс кайыс кабыт боллагана библиотека олорор сир тугунан өйдөбүлү берер иңерер ди тогойду дехана манна төрөбүт крайы үрөтөргө үрөтөрө таханан өссө нороттар литератураларын Россия, СНГ народтарын литератураларын, уанна кинилер культураларын эме үйрөтөбүт. Оннук жону кытар көрсүүлөрү терийебит. Онна оннан аллах терехиндер бараллар. Онтон 400 кайыс кабыт аныгы үйе бу технология сайтта турар кемигер сыпара үйетин электронный библиотекада диет. Аныгы технологиялары үгөз болбут өңөлөрү кытары жөрелен нехиленен адер документтерин оңорорго библиотекардар эме көмө болаллар.